Ekj bejreess junt vondoag em Nomen Jesus, dee, von däm bie dise Tiet väl jerät woat. Von Jesus Christus siene Jeburt woat väl vetalt. En Kjoakjen, en Schoolen, en de Städa, wua emma han wie foaren, doa see wie, daut doa jedocht woat aun sest waut aus jeweenlich derch daut Joa. En däm sien Nomen kom ekj krakjt nu en disen Moment, de 22. Dezamba 2025, no junt un wensch junt daut Kjint, de groote Heilaunt, soo aus wie dän nanen wellen, un well junt von dän vetalen. Un daut es een Väarajcht, es et nich soo, daut du un ekj nodenkjen kjennen äwa soo waut Grootet? Wie wellen ons vondoag een Tekst väaläsen, äwakjikjen un horchen, waut daut woat sajen to ons vondoag. Wie sent soo dicht bie, wua von väle dusende Menschen Wienachten jefieet woat. Väle Menschen jeft et uk noch wada, waut doa nich Wienachten fieren. Un ekj well dee aula respakjten. Ekj well dee respakjten, waut doa Wienachten fieren. Ekj well uk dee respakjten, waut nich soo doonen. Un jieda Dinkj haft siene ieejne Eejenschoften, wuawäajen see daut nich doonen. Ekj, miene Jedanken sent, ekj jleich aul de Fiatieden em Joa sea. Ekj mucht dee aule Fiatieden besondasch uteewen. Un krakjt soo jeit mie daut uk, wan daut dise Tiet em Dezamba gonen deit. Ekj saj soo dit, ekj jleich daut, wan de Boom een Knoppkje kjrieen deit, wan wie daut wellen soo daut nanen. Dan kjikj wie un dan see wie daut, oh, nu jeft daut doch woll eene aundre Tiet em Joa. Ekj jleich daut, wan de Boom gaunz jreen es, dan läft daut sea, dan es daut voll em Läwen. Un daut blift oba nich soo, daut kjemt eene Tiet, dan woat daut selwje Blaut woat jäl un oolt un felt auf. Un ekj jleich uk de Tiet, wan doa ieescht kjeene Bläda aum Boom sent. Na, jewesse Beem. Daut es von onjefäa, woo veschieden de Tiet es. Un doano es de Menschheit. Wan wie wellen no Mäa foaren, dan foa wie nich de Tiet, wan daut Wota enjefroaren es. Ekj weet uk nich, aus daut Mäa Wota jemols enfrieren deit, oba eene groote Lake deit, daut weet ekj von en Kanada. Wie foaren nich ons dan boden en de Lake, wan daut enjefroaren es. Wie foaren dan, wan daut de Tiet es doatoo. Wie foaren nich camping, wan aules kolt es. Wie foaren dan, wan aules jreen es. Jieda Dinkj haft siene Tiet. De Bibel sajcht, daut jeft eene Tiet toom jebuaren woaren un daut jeft eene Tiet toom stoawen. Soo es daut en daut gaunze runde Joa derch. Goot jenuach vondoag un krakjt nu, en dise Tiet, nu omwekjelt sikj aules om de Jeburt von Jesus Christus. Un ekj jleew, daut saul ons eene besondre Tiet sennen, daut wie ons doa Tiet toonämen un bekjikjen ons daut, läwen daut ut un seenen, waut es daut fa Besondret aun mien perseenlichet Läwen? Woosoo doo ekj daut, waut ekj doo? Woosoo es Wienachten bie mie waut Besondret? Aun waut denkj ekj dan doa aun? Wie weeten, daut de Mearheit, de mieeschte Menschen han eene orrajchte Enstalunk äwa dit Gaunze, woat sea, sea mishaundelt, missbrukt, sea jlikjjeltich, daut de Jeburtsdach von onsen Heilaunt, von dän Aufschnett, waut wie lota läsen woaren, äwahaupt nich en Betracht kjemt. Oba waut deit daut krakjt aun mie, daut es, waut wie ons froagen wellen. Ons Thema to vondoag heet: Hast du, un dan es een Komma, Jesus aul jefungen? Woosoo mott doa een Komma? Wäajen dan hab wie veleicht jesajcht, jana haft aul Jesus jefungen, ooda jana haft noch nich Jesus jefungen, oba nu es de Froag aun mie ooda aun die: Hast du aul Jesus jefungen? Dit woat en ons Tekst komen. Wie han een besondra Tekst vondoag. Uk wan dee en Lukas Kapitel 2 es, dan es et noch een gaunz besondra. Weet jie, ekj well junt mol dit froagen: Es junt mol fa een kortet Stootje een Kjint wajchjekomen? Jie säkjen opp eemol, wua es ons Kjint? Un jie finjen daut nich fuaz. Ha jie soont beläft? Ekj jleew jo, irjentwäa beläft soont. Wie deeden mol. Wie wieren en de Staut, doa wia Feria, väle von junt woaren goot weeten, von waut ekj räd, väle woaren veleicht nich weeten, oba doa sent väle Menschen opp soone Staut. Daut es een Dinkj, eene Utstalunk, waut de Staut aunrechten deit. Un doa wia wie mank dusende Menschen un opp eemol es ons een kjliena Jung wajch. Un wie fungen aun rom to kjikjen, rom to rannen, wua es dee? Un eene Fru haud sikj doaräwa erboarmt, dee haud daut fuaz jeseenen, dee nemt daut Kjint un jeef ons daut trigj. Weet jie, un von soo waut aus daut well wie vondoag ons väaläsen. De 12-joascha Jesus em Tempel. Von dän well wie ons väahoolen vondoag. Ea wie dän Tekst läsen, dan well ekj een poa Varschen läsen. Lukas Kapitel 2 es een gaunz groota Kapitel. Eejentlich sull dee gaunz äwajeläst krakjt wan et to Wienachten komen deit. Oba wie wellen vondoag bloos jewesse Varschen ut dän Kapitel rutläsen. Oba daut haundelt sikj von daut selwje. Nu well wie daut gaunz ieeschte, de 9., de 10. un de 11. Varsch läsen. De 9. Varsch sajcht soo dit: Un pletslich, un dit es en een Uagenblekj, stunt dän Harn sien Enjel ver an. Un Gott siene Harlichkjeit muak daut om an soo dach, daut an eene groote Angst äwakjeem. Bie wäm? Daut weet wie, wie kjanen dise Jeschicht von aule Tieden häa, daut doa Hoaten oppjestoppt wieren. Wan wie dit Leet hieren, Stille Nacht, bie mie jeft daut goa kjeene Wienachten, wan ekj nich dit Leet foaken mol äwahorch un sinj doo: Stille Nacht, heilige Nacht, alles schläft, heilsam wacht. Weet jie, ekj stal mie väa, daut es sea stell jewast, un dise Hoaten, dee woaken. Dän Tiet aus wie schlopen deeden, dan woakten dee Hoads doa soo bie äare Schop, un no dee Hoads kjemt dis Enjel plazlich, un daut es sea Dach, soo daut an Angst woaren deit. Un dan de 10. Varsch sajcht daut: Oba de Enjel säd to de Hoad: Fercht junt nich. Un dan es een Wuat, waut doa es opp to moakjen: Horch. Un weet jie, doa es een Tieekjen hinja Horch, soo daut daut veleicht es een bät lud häajegonen. Horch. Un daut mott wie uk, wan dis Tekst väajeläst woat, dan mott wie met opne Uaren horchen, om daut de Herr to ons räden kaun, wan daut hia woat waut sajen to ons. Wie läsen ons hia eene Jeschicht väa von dän, dee waut ons rechten woat, dee waut ons woat en Himmel nämen, wan wie woaren no am horchen met opne Uaren. Un waut sajcht hee hia dan wieda? Ekj brinj junt eene goode, groote Freidensnorecht. Waut es daut fa eene Freidensnorecht, no waut wie horchen sellen, wuatoo sikj aule Menschen freien woaren, uk du un ekj? Wie sellen ons werkjlich freien fa dit, waut wie hia nu wieda läsen woaren. Junt es dise Nacht en David siene Staut de Heilaunt jebuaren, de Herr Christus. Dit mott wie aula weeten. Du weetst daut nu. Krakjt nu hast du dit jehieet, daut wie sellen froo sennen. De Enjel haft jesajcht: Horch, junt es de Heilaunt jebuaren vondoag. Bloos noch nich aule Menschen han sikj daut nu jeseenen. Jehieet ha wie daut aula, oba wie han daut noch nich aula nu jeseenen. De Hoads muaken sikj opp, see jinjen rein fuaz un sagen sikj daut nu, aus daut soo wia, un daut wia soo. Un aus see daut ieescht eemol jeseenen hauden, dan jinjen see trigj un dan funk de Bootschoft aun. Un dan säden see, aule Menschen daut, waut see jeseenen hauden. De Heilaunt, dee licht doa irjentwua em Staul, en Winjlen enjewekjelt, un doa en eene Foodakjrab, soo heet daut en de Bibel. Doa licht hee, un daut es ons Rada, un daut es ons Heilaunt, un see vekjindjen daut mank de Menschen. Soo wiet aus dit von dise poa Varsch. Dise Jeschicht ha wie aul foaken jehieet, oba wie han noch nich sea foaken eene Bootschoft jehieet von de 12-joascha Jung, aus hee em Tempel es. Un daut es, woon Tekst wie ons nu wellen äwaläsen. Un daut sajcht doa en dänselwjen Kapitel, en dän 41. Varsch: Siene Elren reisden aule Joa no Jerusalem toom Passafast. Aus hee 12 Joa oolt wia, jinjen see, soo aus jeweenlich, no Jerusalem toom Passafast. Aus daut Fast äwa wia un see no Hus jinjen, wia de Jung Jesus en Jerusalem jebläwen, onen daut Josef un Maria daut wisten. See dochten, dee wia en äare Jeselschoft. Daut woat veleicht eene groote Häad Menschen jewast sennen, waut doa reisen deeden, veleicht to Foot, wäa weet woo. Un see dochten, see jinjen doa aula, oba dis Jung wia an ut de Henj rutjekomen. Dee wia von ut äare Uagen wajchjelopen. Ekj jleew, daut haft Christus daut sult. Oba see woaren daut opp eemol en, dit Kjint es nich hia. Un reisden eenen gaunzen Dach, ea see mank äare Frind un Vewaundte aunfungen no am to sieekjen. See forschten un sochten un see jleewden, dee wudd veleicht mank äare Frind sennen, äare Frintschoft, äare Vewauntschoft. Un aus see am nich fungen, jinjen see trigj no Jerusalem un sochten am. Om dree Doag fungen see am em Tempel met de Lierasch om am, un daut hee no an horcht un Froagen stald. Un aula, dee am hieeden, wundaden sikj, woo hee aules vestunt un beauntwuad. Aus see am sagen, wisten see nich, waut see doavon denkjen sullen. Un siene Mutta säd to am: Sän? Wuarom hast du ons dit aunjedonen? Kjikj emol, dien Voda un ekj haben die ut Angst jesocht. Hee säd to an: Wuarom socht jie no mie? Wist jie nich, daut ekj en mien Voda sien Hus sennen must? Oba see vestunden daut nich, waut hee doamet meend. Dan jinkj hee met an met, un see kjeemen no Nazaret, un hee jehorcht an un wia an unjadon. Maria leet sikj aul dise Wieed to Hoaten gonen un vegaut dee nich. Un Jesus woss opp un neem too aun Weisheit, un Gott un Menschen hauden Jefaulen aun am. Bat soo wiet de Tekst ut Lukas Kapitel 2. Es dit nich een wundaboara Tekst? Weet jie waut? Jesus Christus, dis Jung, von dän wie ons hia haben jrod jeläst, hee wia 12 Joa. Weet jie waut, hee wia dan aul de Heilaunt. Hee wia dan aul Jesus. Hee wia dan aul de Rada. De Enjel säden daut doa soo to de Hoads: Junt es de Retta jebuaren. Un siene Elren musten am sieekjen. Hast du Jesus aul jefungen? Siene Elren musten dree Doag sieekjen, bat see äa Rada jefungen hauden. Weet jie waut? Maria un Josef, wan dee woaren em Himmel sennen, weet jie derch waut daut woat sennen? Derch disen Rada. Derch dän, waut see jleewden, waut doa fuat wia. Dän, waut see jlikj fungen. Dän, waut see em Tempel finjen deeden, mank de Lierasch. Derch dän woaren see jerat sennen, krakjt soo aus du un ekj. Daut sajcht en Johanes 14, Varsch 6, sajcht dis selwja Jesus: Ekj sie de Wajch, de Woarheit un daut Läwen, un kjeena kjemt nom Voda buta derch mie, derch am. Un wan hee sajcht kjeena, dan woaren du un ekj uk nich onen disen Jesus nom Himmel komen. Es dit nich eene Jeschicht, wua sikj daut werkjlich loont to horchen, daut Ua optomoaken? Mien Frint, hast du Jesus aul jefungen? Eenjemol brukt daut, daut wie wua han foaren un Zeichnis hieren. Eemol brukt daut, daut wie no eene Kjoakj foaren. Eemol mott irjent wäa ons eene Jeschicht vetalen. Jesus lat sikj finjen. Nich emma es hee em Tempel to finjen. Vondoag finj wie am irjentwua. Veleicht finjst du am krakjt en dise Jeschicht, waut ekj die hab jrod väajeläst. Veleicht es de Schlätel toom diene Däa opschluten, daut Jesus Christus en dien Hoat nenn kaun komen. En dise Jeschicht, en disen Moment, daut woat krakjt doano sennen, aus du daut west. Sto daut too, wan du am nich jefungen hast, daut du am brucken deist, hee woat sikj finjen loten. De Elren sochten mank äare Frintschoft, mank äare Vewaunte, mank de gaunze Jesellschoft, met wäm toop see doa wieren. Hee wia nich doa. Hee wia doa bie de Lierasch. Oba hee leet sikj finjen. Siene Elren fungen am, uk wan see daut nich vestunden, waut met disen kjlienen 12-joaschen Jung hia passieet wia. Un hee säd: Wuarom socht jie no mie? Wist jie daut nich, daut ekj doa must sennen, wua de Voda mie well han? Miene Frind, vondoag see wie Wienachtsbeem met Jeschenkja doa unja. Ekj respekt daut aula. Wie wellen ons een Bilt moaken von disen Wienachtsboom, uk met de Jeschenkja doa unja. Un daut well wie nich en medden Joa, daut well wie krakjt nu, wan dise Tiet, wan aule Menschen soo to sajen sea, sea oppjespiet sent, un hoaken un rein moaken un reed moaken un enkjeepen un sikj soogoa en groote Schulden nenjäwen, daut doo ekj nich respekten, uk nich toroden, daut daut een Mensch saul. Oba soont jeft et, dän Tiet well wie ons een Bildnis moaken un väahoolen von dän Wienachtsboom un de Jeschenkja. Wan daut soo staut sennen saul, bie ons es et jlikj soo, oba bie väle Menschen es et soo, ieescht woat de Wienachtsboom oppjestalt un dan woaren de Jeschenkja doa nunja jestalt. Weet jie waut? Wan doa nich een Boom es, dan kaust du nich Jeschenkja doa nunja. Daut selfstvestentlich nich. Wan du nich Jesus hast, dan fieescht du Vedaumtheit Wienachten. Wan Jesus aus een Biespel nu des Wienachtsboom es, dan brukst du daut ieeschte Jesus en dien Hoat. Un dan gonen de Jeschenkja unja dän Boom han to saten. Oba wan de Boom doa nich es, dan kaust du daut nich. Un wan du nich Jesus hast, dan kaust du nich met Jesus Wienachten fieren. Dan halpt die dise Jeschicht nuscht. Dan es dee to sestwäm jesajcht aus to die. En de Jeschenkja, well wie daut soo dit nämen, daut sent nich Jeschenkja, waut wie ons irjentwua dia jekoft haben ooda aun Amazon bestalt. En dise Jeschenkja doa unja dän Boom, weet jie waut daut gaunz ieeschte ekj fa mie en een von de Jeschenkja es? Daut es, wan du daut woascht oprollen, du nemst daut Jeschenkj von unja dän Boom un du pakst daut op un doa es Psalm 23 bennen. Un weet jie waut daut doa sajen deit? Der Herr ist mein Hirte. Een jratret Jeschenkj kaust du nich kjrieen aus daut. Weetst, wan de Wienachtsboom nich en dien Hoat es, dan halpt Psalm 23 die nuscht. Dan es daut nich dien Hoat. Un wan et ieescht dee es, dan sajcht et: Mie woat fa nuscht Angst sennen. Du fieescht mie rajcht, uk wan aules diesta es, wan ekj ieescht nich wieda weet, dan weet ekj daut noch. Du best mien Hoad un du hast jesajcht, du woascht mie opp dän rajchten Wajch fieren, wua daut jreen es un wua daut Wota rein es, un mie woat et aundasch nich fälen. Daut es en een soon Pak bennen, waut doa unja dän Wienachtsboom es, wan wie daut met jeistelje Uagen aunkjikjen kjennen. Un daut well wie. Dise Wienachten well wie jeistlich aun dise Wienachtstiet naunkjikjen. Nich no aul de Bolben, nich no aul de strome Beem, nich no aul de Jeschenkja von dusende Dollasch. Jeistlich well wie doa naunkjikjen. Ekj frei mie soo gaunz vom Hoaten, daut ekj daut kaun un ekj doo die daut vom Hoaten jennen. Ekj un du, wie wellen uk ne Bolb sennen. Oba onse Bolb dee saul doawäajen dachen, daut wie Jesus Christus en ons Hoat bennen haben. Weet jie, wan wie aun irjentwua seenen wie soone schmocke Doos Chocolates stonen, nu to Wienachten. Oba weet jie, daut halpt ons nich, wan dee doa em Stua es. Un dan kjeep wie ons dee, oba daut halpt dan noch nich, wan wie dee ieescht äten doonen. Daut es wan ons daut waut halpen deit. Un doawäajen well wie Jesus Christus dise Wienachten aunnämen aus ons Har un Heilaunt. Un dan well wie de Jeschenkja nich bloos met schmocket Papia enrollen, dan sent de Jeschenkja ut ons Hoat. Un de Jeschenkja, dee well wie wiedajäwen, daut onse Kjinja un onse Grootkjinja woaren ne Freid doaderch haben. Daut wensch ekj ons aula vom Hoaten. Amen.